Loishankhidraba aphataba thawai. Mayamna nungshibu Manipur Entertainment channel bu subscribe amasung like tawbiramu. Loishankhidraba aphataba thawai wari sigi aroiba tangkak mayamgi mafamda khodol tamjari mayam wari sigi makha chathajarage. Asumna matam khara haukraba matungda amuksu misi sada khuldugi mi singdo siba hungarakhi madudagi khulgi ahallaman punna tanaduna amaiba amaibi thiramki adubu akhang ahi amaiba amaibi di mayam amalei adubu thabak adu pangthokpiyu haibada kanama tayar khide maramdi aphattaba thawai adu yamna tamthiba thawai ama oibana kinaramki asumna khuldugi miyoi singdo watanaramki anakpa saidagi nataba arapa mafam amadagi oina amaiba amaibidu ne asi haiduna amaiba amaibidu arapa mafam khuldugi maramda khangdriba amaiba amaibi khara kaukhi madudagidi amaiba amaibi singduna asumna hairaki khulasidi lai fataba saroi ngaroi mayam ama leire misi minasu torekadaure aduna nakhoi asumna tawro ngasi akhoi lai ngai sida khulsigi oina laimang khoram thoksi pochai khara langsi akoisu lam lapna lakpana mathang amuk laktuna thoram tawbadu farak tagadaba mali haira amki madudagidi khulgi mi singdu amaiba amaibi singduna haiba potlam khaidu langnaba kochen chenakhi amaiba amaibi singdusu kari akhangba leibano makoisu makoi masen asumna hainarakhi akoi numidang tadringaida thoram masi athubada loisanaba tawsi hainaramki asumna lai khoiramgadaba potchai singdu langingaida numidang wairam oisilakhi numisu tapna tapna takhirami madudagi amaiba amaibi singduna asumna hairaki thoram masi ngasidi tawragumsi numisu tasale akoisu lam thapana gari khudong chagadaba mande haira amki adubu khulgi miyoi singduna asumna hairaki madugidi karimata wabigano akoi gari ama neaga adum thinjage yaragadi lai ngai sida thoram madu adum pangthokpiro ngasi haiduna haijaramki madudagidi amaiba amaibi singdusu fare fare madu oiradi thengasu thengna thoram masi hek pangtho asi haira amki asumna laigi thoram madu pangthokpa horakpada kadai dagino khangdaba manam yamna namthiba mi poloibagi manam ama namamki amadi nungsit asabasu silamki atiyada thokpa thajasu amuba lechina tapna tapna kupsalamki mafam madu pumamamangki makoina thaliba candle duktusu ngehak leita pumut mutki asumna yamna wana thoram madu tawki adubu thoram madu loiramdaida kadai dagino khangdaba angang macha ama kapakpagi khonjen ama tarakki amaiba amaibi singdusu pungak ngakki ngehak lerga amaiba amaibi singdugi mamita phattaba thawai adu tasing sayeng oina thorakki akiba amaga loinana yamna saungna thawai adu ngarang ngangduna adubu khuldugi mi singdudi uramkhide aphattaba thawai adu amaiba amaibi singdo khak uramki madudagidi maiba maibi singdo pungak ngaki akiba amaga loinana oisor karino ngasi tawriba mathause akhoigi thawaidadi amukta kanbiu haiduna machin singduda murung sonki makhoigi matawdu ubada khulgi mi singsu kainomadi tawre khangki madudagi amaiba amaibi singdu foklaungna hawalaktuna khulgi mi singduda akhoi amukta yamna thuna thinbiu akhoi nakhoigi khulasida amuk hana khongdara aroi akhoibu amukta thilu hairaki khulgi mi singna kari tawbo yaurage amukta di haibiramu haiki amuk maiba maibi singduna asumna hairaki nakhoisu yamna thuna khulasi thaduktuna chalhoro aphattaba thawai amana nakhoibu soidana thawai lobirani haira amki natragana nakhoi thoram masi atopa akhang ahi kana lege tana horo akhoidi ngamaroi haira amki madudagidi khulgi mi singsu kari tawduno khangjalaktre kanabu tanagadaba khulsibu thadoktuna chatkhibana pharaja khanaramki asumna thawai aduna khuladu kihan khanganduna thawai lawramki nongmachu khulduda mani kawba pakhang ama mahak thabak khalakpagi masung manabaga chakcha haijananaba thawrang tawramki adubu mahakki mama mapanadi ibungo numidangi matamdadi tawganu ayuk nungthilda oina sano khulse handakti athengmada nubidang hek takragadi mi amata yumdagi mapan thoknadrabani aphattaba thawai amana hingthat thattuna
ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯤ ꯁꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯇꯩ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯅꯕꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯅꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯎꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ, ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯈꯤ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯪꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯈꯨꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯎꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯨꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯁꯤ, ꯑꯩ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ, ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯦꯠꯇ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ, ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯕꯨ ꯊꯣꯛꯑꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯇꯁꯦꯡ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯑꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ, ꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯛꯑꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯁꯤ, ꯏꯆꯥ ꯀꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯐꯥꯎ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯝꯈꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ, ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯁꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ, ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯁꯤ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥ, ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠ ꯏꯔꯦꯜ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ
awaba taraklaba matamda mateng pangbase ipa yamna nungaire hairamki madudagidi mangalna asumna amuk hairaki baba samjaraba mara lejadraba khulsida tamthiraba aphattaba thawai amana tattana ottuna thawai lauduna leile nasa kari tawgadabano khangdre hairamki mangalgi mapana asumna hairaki ipana nangi manglanda laibasi khulsi awafamda tare haiduna ichada ipana mangtak oina wafam khara haige haiduna ichagi manglanda laibani ipa wama haige khullasigi makha pangna leiriba singasi lanthokduna kabui taba kabui khullama leibani maduda kabui gi maiba ama leibani amadi kabui gi maiba aduna lotuna thamba layoiraba ten ama leibani madugi ten aduna aphattaba thawai aduna taibang miyoiba amagi haksang da sangingai ten aduna kapu aduga tenjai adu sattuna mai thado u tenjai du da pagli iba kheng adu aphattaba thawai adugi ikheng saklabani amadi mai thadok paduna magi mathau mangam pangthokpa saklabani haira amki ichana aina hairiba poram asi chumna tawrabati aphattaba thawai adu loishanba ngamgani ichana thabak asi pangthokpa ngamjaro si hairamaga mangalgi mapado mangkhirami mangal mikap khontok thoki madudagidi mangalna asumna khalamki karinone hojikki manglandu achumbo oiduri bazara haiduna adubu amabu oire ai kabuigi maiba du unadaba yade haiduna kabuigi khulladu yawrakhirami mangal adubu khulladu da matau karamna kabuigi maiba du karamna hangani thigani khalamki adubu ikhang khangaudana ahallama ching mathakdudagi sing chaluraga kumtharaki mangal ahalduda hangage khalduna ipa nasami yamata hangjage khullasida maibaga leibro hangamki madudagidi ahal oiraba nupa aduna chanupa aigi tung inaro haira amki mangalsu ahal adugi matung inaramki aduga mallaba apikpa ina kuppa yum amada ahal adu changkhirami mangalsu yum maduda changki ahal oiraba nipa aduna chanupa thabak asi yam cheksanna tawgadabani ahamba amuk soibada loire haira amki mangal pungak naki mangalna asumna hangaki ipa na haibiri basi nasa gyan tadre haiduna madudagidi ahan oiraba nipa aduna phina kuppaga karinoma puthora amki amadi puthora iba posak adu tenjai ten adu oiramki madudagi mangalna asumna hairaki madu oirabadi ipase kabuigi maiba haiduna madudagidi ahalladuna mani nangna thiri iba misak adu aini haira amki mangalna ipana aibu kamdauna ten asi thirakpani ipabu thirakpani matau karamna khangbibanu hangamki madudagidi kabuigi maiba aduna hojik aphattaba thawai amagi machinja oiriba awafamda taraba nakhoigi khulda thoiba thodok pumba ngasidagi sahi 30 gi mamangda aigi manglanda ukre aina nangbu ngairakpasu kuire ten asi matam kharigi mamangda khulsigi khulakpa amanda pairamba layoiraba teni hojikti khulakpa adu laikidre khulakpa aduna aingonda sinarambani ten asina khulsigi sahi ahouba khudingi atiyada wanga kakpatlabadi khulasi anayek asok apan amatta thokte adubu ten asigi tenjai marudi amakhakta ngaire ten asisu khulakpagi manglanda mangtak oina lok amadagi tauktharakpa teni aduga amatta ngairaba tenjai marusina khulakpagi amatta sasabi mamom leisu ten asina thawai laukhibani haira amki mangalna ipa patau karamna hangamki kabuigi maiba aduna asumna amuk hairaki khulakpagi manglanda tenjai maru amakhak ngaira aba matamda madugi tenjai maru adu section na latuna thamu khullasi nungai yafana pangani adubu aroiba amatta ngairaba tenjai adu karigumba nangna kakhatlurabadi tenjai maru sina leimaida onduna tarakani amadi khullasi awafamda tani hairamki adubu khulakpagi masanupi amatta sasabi mamom noiduna khangudabadagi ten adu wangna atiyada kakhalamki madudagidi khulakpana tenjai maru adu leimaida taradi khullasi awafamda tarani haiduna tenjai maru aduna onduna tarakpa jagada leptuna mangonda panaba lepki adubu
Madugi tayonabada tenjay aduna khulakpagi amatta ngaijaraba mamom loida oina onsanduna tenjay maru aduna yumki madudagidi khulakpagi amatta sachabi mamom loi adu ten asina thawai laukibani madudagi khulgi khulakpa amadi khulakpi wakalna leina oiduna leikidabani hairamki maduna ten asi achamba ten nate se nang cheksana puro Mangol oiro haina hairamki madudagidi mangalna kabuigi maiba aduda ipa ay amuk hankrage si haramduna mangan halakkirami adubu mangalna sumna khanki thawai aduda matau karamna ten asina kapkani khalamki mangan kulaga mukta tanaruki mahaki akhangba kari karino kharadi leiramgani khanduna kulagi manak tamna satki madudagi mangalna kulada asumna haiki takula Nanawna laibasi ta kulada wafam amata tanagi haiduna lakpani hairamki kulana ibungo mangan kari tana sige hairamki mangalna amuk asumna hairaki ta kula aphataba thawai asi loisannaba pambai nanaw khangjare adubu nanawna ta kulagi manakta laibasi thawai adu ta kula kaubiba ngamgadra hangba lakpani hairamki kulana amuk mangal thawai adu kaubadi araibani adubu thawai adu kaururaga akoina mabu loisanba ngamdrabadi akoigi thawai mangani hairaki mangalna amu takula madugidi thoidokna wabiganu nanawgi thawai mang thawai adu loisandaba yade amadi loisannaba pambaisu nanawda leijare nanaw laibak chayeng tawjarage thawai duda amukta kaubiyu haira amki kulana amu fare bungo mangal madu oiradi hayeng asi Thasi numisu tare hayengi numidang athengba ahingda kaurasi aduga thawai adu kaugadaba mafamdi nangna sidagi kumthakibada pukri ama leibani mafamdu misu kanamta changnadaba mafamni kharasu sukpani matam amada thawai adu kokthok koksin sanaramba mafamni aina maduda kaurasi nangsu khangamgadra khali mafamdu haira amki mangalna amuk ai khange mafamdo fare madu oirabadi hayeng se thabak se hekta pangtho asi laibak yengasi hairamduna mangalsu halakki asumna mangalsu mayumda hayeng numidang pangthok kadaba thabak adugi isorda thongi jaki amadi lamdabu koliba isorbusu setna mathamoida thabak asi pangthokpada mangon ohenbiyo haiduna nijaramki aduga thabak asi malaga maga kulaga makhoi ahum pangtho age lepki mangal ahing adu tungkhidre asumna nongalaga mangaldo kula amadi malla makhoi ahum horen athengmada pangthokada thabak adugi poram yalamki mangalna asumna hairaki kula amadi mallada yengu sida leiriba ten asi achamba ten nate ten asinani thawai asi loisangadaba maduna takula nahakna thawai adu aigi hakchangda changhanbiu amadi Tamala nahakna ten asina thawai aduna aingonda hek changkhibaga aingonda tamduna kapu madusu aigi khut khongda tamduna kapakadabani sumna tangi tenjaiduda polakkadaba aigi ikheng adu aphataba thawai adugi ikheng sakkadawribani asumna numidangi matam yoksilaki thawai adu kaugadaba pungpham yauree makhoi ahum pukri adugi manakta leiramki mangana mai hagotki tenjai adu horen mainungda langsannaba asumna kulada mangalna takula mapu mana thaujanbiba oirasanu kaubiro phattaba thawai adu hairaki madudagi kulana la machet amada lei angangba ama maitan machet ama tawduna thawai adu kauba hauki adubu thawai adu lakpagi khudam amatta pirakkidi kulana hanjan kauramki adubu ngahak leiraga malado mahakna pairiba ten adu tamna thangalaki aduga kula tamna onsilaki mangana malada tamala karino tawbiributubu hairamki madudagi kulana lauraki mangal thawai adu aina kaudringai mafam sida hana leirame thawai adu malagi masada changkhre laura amki amadi malana ten adu kula tamna kapaknaba sem sakre madudagi mangana yam thuna chongsanduna malagi makuttagi ten adu munnaba tawki aduga mangagi makutta phattaba thawai adu malada changabanina malana mangagi makutta chuglaki mangasu
फना चिक्लबसु हनबा लेतना तेन अदु मुनखी कुलसु चोंसनदुना मखोय अहुम नमनखी मदुदगी तेन अदु अफत्तबा थवाय अदुना मैनुंगदा लंगसलंखी अदुगा कुलगीगा मंगागीगा मंगक समदु मेतुना लाक्तुना लंगथोरंखी मंगानगा कुलगा लैमाइदा तादुना लेखी मदुदगीदि मंगाना तेन अदु मैनुंगदगी लौखलक्की अदुबो तेन अदुदि मपोप कायदुना करीमता तौरंखीदे तेंजई अदुना कुलगी मनाक्ता तारंखी कुलना तेंजई अदु मंगाल तमना लंगे हाइदुना तौरिंगै अफत्तबा थवाय अदु पाइसलक्तुना कुलदा ओइना तेंजई अदुना युंखी कुल तेंजई अदु मसादगी सत्तुना मलगी मपाम्बोमदा थिलमखी अदुगा अमुक तेंजई अदु सत्तुना मंगालदा तेंजई अदु लंगाअमखी मंगालना अमुक तेंजई अदु तेंदा हांदुना मलगी मखोंग तमना अमुक कापक्की तेंजई अदुना मलगी फैगंदा युंगमखी मदुदगी थवाय अदु लाव खोंगदुना तौराअमखी मंगाल याम थुना अमुक तेंजई अदु सत्तुना मैनुंगदा लंगसलमखी मदुदगी मलगी मसादगी थवाय अदु पाइथोखिरमी अदुगा उफुन नोंदुना थवाय अदु अरोइबा ओइखी मदुदगी मंगालना कुला अमदि मलगी मनाक्ता संगदुना ताकुला तामला हौगलो हौजिक्ते थवाय अदु अरोइबा ओइरे हौगलो हौगलो हाइरमखी मल्लदो तमना तमना ज्ञान तारखी अदुबो कुलदी तेन अदुना मबुक्तो युंख्रबनिना मंगालदा अरोइबा ओइना असुमना हाइरमखी मंगाल नंगना अफत्तबा थवाय असि लोइसनबिरे अइना खुल्लसी अवाफमदा मतम खरा तानखरे नखोय अइबु वारौनुको हाइरमदुना अरोइबा ओइखी असुमना अफत्तबा थवाय अदुसु लोइसनखिरमी मंगालना लाइओइरबा तेन अदुसु कबुइगी माइबदुदा सेक्शनना सिनारमखी हौजिक्ति खुल्लदु इंगना चिकना पानखिरमी मयाम वारी असि मतंग असाइदा लोइजरे मथंगी वारी अनौवा थागलकपदा मयामगा अमुक थेंगनरसि वारी असिबु खुदोल लांथोखिबा मतमदा सोइखिबा यावरबसु मयामना ngakpigani